kolega. Natomiast wciąganie nas w różne rozmowy, w różne takie poboczne tematy jest po prostu bez sensu. Nas interesuje jedna sprawa. Ile będzie wynosiła emerytura? Czy za tę emeryturę będę mogła opłacić mieszkanie, kupić jedzenie, kupić... Panie Przewodniczący, Telewizja Nowy Ekran, króciutko. Długo będziecie protestować? Długo zamierzacie protestować? A do skutku, tak jak mówiliśmy 30 marca, że dla nas nic się nie kończy, wszystko się zaczyna. Będziemy tak długo protestować, aż ta pseudoustawa, która prawdopodobnie zostanie przegłosowana w piątek, nie znajdzie swojego poczytnego miejsca, jakim jest kosz na śmieci. No jest to jedyne właściwie miejsce dla tej ustawy, zwłaszcza, że za tą ustawą tak naprawdę nie idą żadne inne propozycje sensowne. Zdecydowanie tak. Ja wczoraj w miarę propozycje sensowne przekazałem panu premierowi. Zobaczymy, co pan premier i pan minister pracy z tym zrobi. Jutro w tym miejscu też o godzinie 15 rozpoczynamy debatę na temat alternatywy, bo jeżeli słyszymy 67 i nie ma alternatywy, to my się z tym nie zgadzamy, bo zawsze jest jakaś alternatywa i to nie my, tylko, że tak powiem, osoby z tytułami profesorskimi, ludzie, którzy się na tym znają, będą mówić o tej alternatywie, czyli ona jest po prostu i my chcemy o tym jutro podyskutować, skoro na komisji specjalnej, która odbyła się w Sejmie, przepadły wnioski PiS-u, SLD dotyczące wysłuchania publicznego, no to my jutro robimy debatę publiczną w tym temacie. Tutaj na miejscu, tak? A kto będzie na debatę zaproszony? No będzie na pewno pani profesor Hrynkiewicz, będzie pan profesor Bugaj, będzie pan profesor Pańkow, także elita profesorów, ludzi, którzy znają się na problemie. Dziękuję bardzo za rozmowę.